Malung vātkazār mina nganang ngasaka, malung khanimana tui kashokli chingri hai ngasaka. Proverbs kapi kasang 15, tuizā 18. Rimeikapta ajawui khamataiya paobing. Indian Army na rot khamarat marmei ngasaka kachi village authorities kala committees ngatateidana phenda CRPF maningakha BSF na shinkhavai pohaira. Council of Higher Secondary Education Manipur Board porikha date sheets phongmihaira. Leikhayang athor, aja The Tangkhul Express wui pao, Ringyaophi Ningshen ina pāmidalei. Paobing meisaina nganāngarumsa. Indian Army na rot khamarat marmei ngasaka kachi village authorities kala committees ngatateidana phenhaira. Indian Army wui mangā changli Kuki militants bingli bunkers semngasakta rot khamarat hi henmei ngasaka kachi village authorities bing china phenhaira. Maram hiwui vang Union Home Minister Amit Shah, Defence Minister Rajnath Singh kala Chief Minister N Biren Singh li chithi misanga. Chithi chi Laikot Khom Village Authority, Laikot Phaizol Village Authority, Laikot Kharam Village Authority, Yaingangpokpi Village Committee, Thanapokpi Village Committee, Sapukhok Khunou Village Development Committee kala Development Committee Sanasabi hibing hi zanga chi. Khom kala Kharamnaobing kharewui eina chingri eina okthuirumda Khom kala Kharamna Manipur tuishotli michang kazang maleimana da hāngsanga. Sangran Hills kaphung pheili Khom eina Kharam khaungbing pānhaoda Kuki militants na Sangran Hills tungli bunkers kasem chi Khom kala Kharamnaobingli nguida khuingasakpaiya da athumna hānga. Meitei khaung ngalemli hills areas pamli Kuki militants na bunkers 15 maga shikha semphok haira kajila hāngsanga. Meitei khaungli attack kasā kashok tharan Khom eina Kharamnaobing zanga da ningkhamong leisāpaishina kajila hānga. Kala Kuki militants va Khom Kharamnaobing eina Meiteiwui lungli yangkashi leikhavai ngarānda khaleina kajila chithi chili hāngsanga. Khamenlok Gwaltabi Reserve Force wui azingli Sangran Hills kaphung tungli khutlai kasingbingna bunkers kasem achahon tarik 25 chang theikhuida bunkers chi maleingasakkhavai village authorities kala committees na sorkarli pokahaina chi. Maram hi Lamlai AC MLAs lila hānga chi. Achahon tarik 26 chang Indian Army team na bunkers bing chi pheida haora kaji Laikot ramnaobingli tuimiya. Kala chithang ngashun army officer akha Truecaller li aming Karan da chitheida chiwui youth akhali call sārāya chi. Phone chili Kuki kha Chanungwui chief na kaji mi akhana Laikot village chief li Simol army outpost li rākhavai hānga chi. Chithāda sāda Kuki militants na bunkers kasem Indian Army na khamayāna kaji phenna. Kala china Khom eina Kharamla ringnganai Meiteinaobingli saklāk kahai risk leingasaka kaji hāngsanga. Kuki militants na chuikhemei pam eina Meitei khaungli attack sāya kala chi Indian Army na makhāmirarthuwa kajila hāngsanga. Reserve Forest Area pamli militants wui bunkers chungkasang ningkharika, kha chi pheidāmikhavai khikha masāthuwa da chithi chili kapisanga. Kala Leimakhong Army Base Camp wui eina shimān kahai Laishram Kamal Babu wui otshot chila militants na camp chiwui eina tukkathui army na mayāda kashokna da village authorities bing china phenhaira. Manipur chingri khavai Indian Army kala paramilitary force na michang mazangla ngahānkāranna kaji hāngda Brigadier PK Singh na kathān army units chili CRPF maningakha BSF na shinkhavai village authorities kala committees bing china Union Minister, Defence Minister kala Chief Minister li pohaira. Pao hi The Sangai Express li samphanga. Council of Higher Secondary Education Manipur, CHOSEM na Class 12 Board Exam 2025 wui atam chishatmiya da date sheet phongmihaira. CHOSEM Class 12 Board porikha zingkum amarun February tarik 17 thang haophoklaga mayo March tarik 26 thang kupsangra. Candidates bingna date sheets chi CHOSEM wui official website li yangkhuipaira. Practical examination chi kachichāwui worshimna rungmira, kala chi tharao January tarik 2 thang haophoklaga tharao tarik 31wui alungli kupsang phalungra. Practicals wui thili project artifacts maningakha documents chi worshimbingna council wui website li tharao tarik 31 malāngranglakha upload sāphalungra. Katamnaobingwui documents final submission deadline Marun tarik 3 na. Theory examination ngathor shift pung 10 wui eina thuida ngashun pung 1 vāshungra. Ukhrul Zaoranao Shinshim Ava Market Association na Advent Christmas mayonhaira. Angarān angayei chi leinganong chili ward khayor saikorana shiruk khuiya. Association chiwui President Soso Zimik na kahāng, ajakum Ava Market chili khali kasā chungna shokhaoda, chi khamkhavai fencing kasemli paisa kachungkha hersanghao, kala achahon kachāng Ukhrulwui rot khamarat atam kashi ngananghao association chiwui Raising Day mamayonrarthuwa. Advent Christmas mayonkhavai da ashi executive bingna ngalāngphei kala avangarābingli ngashikhuida maikalak eina khamayon samphanga da avangarābingli President Soso Zimik na ningkashi phongshoka. Soso na kahāng Advent Christmas angarān angayei haklak kahai maninglala athum seihā sāngarumlaga khongkhai akha khuingarumkhavai kasāna jiya. Kazip chili shiruk khuikahaibingna khokha sāda avangarābing chiwui vang seihā sāmingaroka. Manipurli President's Rule haikhavai kapo marmeihaira kaji former Chief Justice na hānghaira. Manipur High Court wui Chief Justice sākasā Justice Retired Siddharth Mridul na The Hindu li khararchan sāda kahāng, Manipurli chingri kahai hanunghaira kaji mahāngpaimara. Zatrā kahai zingkum hili situation zakshimeihaira kaji hāngsanga. Myanmar shong eina infiltration, nishari kala khutlai smuggles kasā shokta khalei problems wui vang eina Manipurli khon kazār machatla lei da former Chief Justice china hānga. Kala rot khamarat shokkahai hi March 2023 Manipur High Court order li kaphen chi mamashungmara, mangayimara da Mridul na hānga. Karotwui order china maipāng sāda china mei chuimiya. Kha Manipur va atam kasāngkha maringkaphā khuirā kahai naomeiri tungli pamkasāna da former Chief Justice china hānga. Manipur High Court wui zizi khami china state li ngahānkā khavai kahāngmeiya. Chili mataimeida khikha mahāngmana. Meiteili ST status mikhavai kahāng maningmana. Kha chi Meitei ST li zangngasak khavai kahāng thāda kachangkhatli henmeikharda khuithuihaowa da Siddharth Mridul na hānga. Kala community akhali scheduled tribe sāda categorize sāra masāmara kaji judiciary wuili maleimana da Justice Mridul na hāngsanga. Kachikathā parties group na court complex li rāzanglaga judge bingwui ot ngarutli hapkhavai la athumli influence sākhavai hotnala leihaowa da retired judge china hānga. Judicial proceeding li khimong kha eina mahapkhano ngasak khavai sorkarli poya. Kha chi yangsang khami ningyāng mungthuwa da Manipur High Court wui former Chief Justice china hānga. Maharashtra shong tarik 5 thang sorkar kathar semluikida lei. BJP kala Shiv Sena wui eina pao samkaphang The Hindu wui athishurda Chief Minister wui oath taking ceremony rākhara tarik 5 thang Azad Maidan li khuikara. Shiv Sena kathāna Sanjay Shirsat na aya kahāng thākha party china Maharashtra sorkarwui Home Department singranna da lei. Caretaker CM Shiv Sena Chief Eknath Shinde na New Delhi li achahon Union Home Minister Amit Shah kala BJP National President JP Nadda li samphanga. Samkaphang chili Maharashtra li BJP Chief Minister leira kajila hānghaira ji. Election result shokta hapta akha shikha kahaira, kha sorkar masemranga da Shiv Sena UBT leaders Anand Dubey na mayākhangai phongshoka. PTI li BJP kathāna akhana kahāng thākha Devendra Fadnavis na Chief Minister ngapham khuilapai. Kapangkā kahai BJP MLAs bing akhama kazip pamlaga Legislative Party kathāna kapangra kaji pao samphanga. Ithumna theipai Maharashtra wui ruling Mahayuti Alliance li BJP Eknath Shinde, Shiv Sena kala Ajit Pawar wui Nationalist Congress Party NCP hibing hina Assembly seats 288 wuili 230 yuikahaina. Oppositions Maha Vikas Aghadi li Congress, Shiv Sena UBT kala NCP SP na seat 41 mang samphanga da maishi haowa. Kakching Police Station li attack kasā mi shinili tarik 9da chishat thang Manipur Police na tukhui haira. Police wui pao athishurda tarik 9da shini thang Kakching Police Station kala police personnel bingli attack sāhaowa. Kala chi tarik 16 thang police na tukhui haira kasā mi matili chihomi khavai demand sāda rākazangna chi. Elected members wui property sākakhayangli kazangwui vang mi mati chili police na tukhui haira kasāna. Tarik 9da shini otshot chili police personnel khani sāzā haowa da hānga. Lakhava khutlai illegal possession wui vang la extortion li kazangwui vang police na militants mati tukhui haira. Aya pao khami athishurda extortion kala khutlai possession wui vang Imphal East District wui mi kathum tukhuiya. Athum chi Kangleipak Communist Party People's Wars Group wui mina chi. Authorities na athumwui eina 5.56 mm INSAS live cartridge kathum, .32 ammunition cases acho akha kala mobile phone kathum khuimi haira. Operations katei akhali police na United National Liberation Front Ningon Macha Group wui mi akha illegal possessions of firearms wui vang tukhuiya chi. Officials na awui eina .32 pistols kala ammunitions khuimi haira. Tukhui kahai chi Thoubal wui mina da hānga. Indian kala Singapore wui shipai ngarumda train kasā 13th Joint Military Exercise Agni Warrior XAW 2024 kupsang haira. Indian Army kala Singapore Army Force khangaruk exercise chi field firing ranges Devlali, Maharashtra li tarik 9da chishat thang haophokta aya kupsanga. Angrān angayei chili Singapore Army Force contingents wui eina Singapore Artillery wui personnel 182 kala Indian Army contingents wui eina Regiments of Artillery wui personnel 114 na shuruk khuiya. XAW 2024 wui ningrinna Nations Charter wui azingli multinational force sāda drills kala procedures li ngarumda phap katā eina khokha kasā leikhavaina. Exercise chili armies khanini shina firepower planning kala thot katharwui akap akai kasing tamkhui ngaroka. Angrān angayei chi Lieutenant General Adosh Kumar, Director General of Artillery, Lieutenant General NS Sarna, Commandant School of Artillery kala Singapore Armed Force wui Chief Artillery Officer Colonel Ong Choi Preng athumla vāzanga. Latluida ajawui khamataiya paobing. Indian Army na rot khamarat marmei ngasaka kachi village authorities kala committees ngatateidana phenda CRPF maningakha BSF na shinkhavai pohaira. Council of Higher Secondary Education Manipur Board porikha date sheets phongmihaira. Ajawui pao hina ngachang haira, pao nganāda khalei nathum saikorali ringkaphā kala khamahai zimiksho sāseranu.